Tercepat dores kampanye lesan presidensial periode ring rua runulu resing rua atau ring rua runulu resing itu hahu dadangona. No kampanye elektoral ne ia regra balung bandu kandidatu sira label insulta no trata malu ia palku politiku. No kandidatu sira kumpri kalai regra sira ne. Tirmai ita kampanye pakote informasaun ne be ekipa GMN preparona. Periode kampanye semanuru beli sang presidensial pulang ne, Hahutiona. Ida nemak tempu ni beti moruan sira beli hari imajeng kandidatu sira, rona sira nyaliang kolia kona basa ida mak sira karak halo, bang hira menang hia lisaung, no rona militante sira klala suporta sira nia kandidatu. No mos tempu babotante sira rona hari no desidi sira karak, semak turia palasio presidensial berpite. Bahkan didatu ida kampanye ne kampanye elektoral udar fase konfrontasi sang ideia enquanto bahkan didatu seluk periode ida ne hanesan tempo politiku udihato sirani programa durante tina lima nyelarang bangira leitu nudar chef estado. Mai be kandidatu kamilitante balong karik hakat dokli vale limitasaun ne besira aceita tiona antes kampanye. Em vez de hato sirani plano ka visão kona ba serviço batina lima tu irmai, sira usa kampanye atau keisha bayi elektor sira saida ma kandidatu selu kalo. Muting atu mai rua kampanye tolu si baku sila. Presidente agora, né? Nem presidente da Assembleia Constituinte de 2001. Nem aqui a te ver, leu, a tudo exemplo dia, para presidente ser selo. Mas bem, nem aquele que entra na Constituição, sai de para presidente, cara Constituição, tudo te falei, ele tem. Então, tem cada Constituição, uma aqui de minha lei, não. Loron dahulu kampanye elektoral beli saung presidensial ne, aku ona ya loron rua fulang marsu tinang ne. Kandidatu sira berture munisipi ni behili tiona, tuir kalendaru ni be komisau nasional eli saung aprova. Kandidatu presiden republika halo abertura bati vira di kampanye loron dahulu mak, Francisco Guterres Luolo ho Virgilio da Silva Guterres, e região administrativa especial Ikusi Ambeno, José Ramos Horta, Martinho Germano da Silva Guzmão, no Maria Ângela Freitas da Silva e município Lauten, Tito da Costa Cristóvão, Lerianan Timur e município Manatutu, Mariano Asanami Sabino Lopes, Isabel da Costa Ferreira, Constâncio da Conceição, no Hermes da Rosa Correia Barros e município Aileu, Armanda Berta dos Santos e município Ainaru, Felisberto Duarte e Liquiçá, enquanto candidato Rosero Tiago Lobato, Maria Helena Lopes, Antero Bendito no Anacleto Bento Pereira e município Hermera. Tina di unrua rua nulu resin rua nudar tinam politika tambah hakat sedang batividade kampanye lesaun presidensial periode di unrua rua nulu resin rua to di unrua rua nulu resin itu yang be kandidatu presiden republika husi partidu politiku no independente sira tumba base atau kompromisu politiku ba mandato tina limane. Konstitusion Republika Demokratika Timor-Leste, artigo hatnulu hatur katak, ema hototu ye direitu berliberdade kualianian, direitu atu heta informasan ruma, no labele hetang limitasaun husi sensura ruma. Maskinune, lei mak se regula direitu no liberdade nebe temi sai artigo ne, ho base e imperativo, kona ba respeitu lei inang, no respeitu ba ema ideidek ni dignidade. Maski artigo hatnulu ne, fo liberdade ba ema hototu atu expressa ni ideia ko opinião, regulamento kampanye eleitoral, tuir dekretu guvarno numero sanulu resing walu, bara rihun rua sanulu resing hitu, loron sanulu resing rua fulang mayu, ya artigo sanulu resing tolu hateteng, ya kampanye eleitoral nilarang, bandu uza lia fuang li husi kualia kakerek nebe kontra institusaun estadu, no unidade Republika Demokratika Timor-Leste, provoca violência, ramono partido político com a coligação partidária, que é Marcelo Nenarandiak, discrimina ema tambarazão racismo, orientação sexual, ideológica, religioso, posição social, no arralo que se lutam contra direitos humanos. No Nemos, partido político, que a partido coligação sira, proibido usa linguagem, no identifica sira ni anha nessa fiar nain religioso no sectas sira.
Atu garante kampanye eleitoral ne laudiak ya lorong 2018 fulan Fevereiro tinang ne Komisang Nasional ba eleição hamutu ko kandidato presidente Republika Sira assina ona pacto eleição pacífico no juramento onde labela insulta malu cria paz na unidade durante período kampanye nyelarang. Regulamento kampanye eleitoral e artigo hitu órgão ba supervisão explica se necessare ia kalae respeito banate no princípio nebe aplica queda susi lorong nebe hatur tiona data ba eleição, no hatu medidas kona ba hatuir banati no princípio hirak nebe iha, nomos desenvolvimento pacífico ba kampanye eleitoral. Jurista Padre Júlio Crispim afirma, pacto eleição pacífico ne, atu forra noin ba candidato sira, defende unidade nacional e âmbito kampanye eleitoral. Ne significa acordo ira entre parte ser nebe ma kasina ne. O convenção entre parte sira nebe assim. E acaso ne ba candidato presidente da República sira maka assina pacto ira ne significa kata sira hotu hamutu ho acordo kata sira simu atu simu conteúdo ia pacto nenelara. E conteúdo ia pacto nenelara maka unidade nacional. E sira hotu ho hanoin kata ho pacto rene durante a campanha cerne objetivo atu atinji maka hetan ya durante a campanha ne labele ateta at malu labele sogu malu e labele fo mensagem ira kata ita bele destroy unidade nacional ira ne maka mensagem importante usi usi pacto ne liberare la expressão ne liga mosso responsabilidade. E quando parte sira ne hotu a cara assina pacto ira ne significa que ata sira usa ser ne liberdade ato bele a simu conteúdo acordo nenien ou pacto nenien neve ato dien viola liberdade lai tamba sira o liberdade maka assina declara assina e declara ser ne vontade kata ame pronto ato e a processo campanha ato foi mensagem kata ita hotu defende unidade nacional e garante até protege realização da unidade nacional. Hatun malu, hatete at malu, né? Pronto. E também qual é quando vai liberar de expressão, mas liberar de expressão, né? Ato expressa boa dia, ba, para mais o ato sai sempre estado, ou expressa o livre, ideia sira, hanu in sira, nebe positivo, ba estado no ba povo ira ne e ita lali ka hanoi atu fera tan kali po bu ka atu dividi tan kali po i tau hela be mensagem violenta mensagem conflito e a povo ni ni alet ne la os democracia ira ne be maka educativo ita torna tempo atu lori democracia ou cura democracia ira nebe construtivo e itinerai mas é para princípio sira liberdade princípio o respeito vai ema voto princípio sira que nem ita valores do que ira nebe ita precisa cura atu nem hametin democracia ni itinerai campanha debate nebe ita se promove e eleição nebe mai então precisa comitmento, precisa de gesto e daqui está pela Hamutu. Mesmo campanha pela situação Halusá, Timuruana Fati, também é um pacto nessa gesto e ter responsabilidade. Exemplo, ida e ter candidato a turba, povo toma, eleitor toma. Ataxir sempre a Hamutu, mesmo tem que lá tu rabate na Ia, campanha na Ia, mas resultado sema semana, bate Timuruana toma. Se medida lei, declarou na kata candidato a ter respeito malo, campanha tem que lhe funcionar, princípio ainda não é propaganda ou dia, mas bem, e a cultura mos o itaré ritual ser né, kata sanção ser né, bele mos legal, sanção mos bele tradicional, liuto e tenia nasa, né, bem, o suba sira tu cumpri, tamba sira tu sai ma bot, sai nação, o cum ita outro, sira ma tem que sair exemplar. Quando sanção ser né, tu ir lei de, torna liu e tabol dia sanção social, mos sanção ainda é ma bol dia, liuto ritual. Ritual lá os dia kata goi ita
kahar kedas, ita senti kedas, bebe proses stomak. Uso basira para sira comprimento, sira wei be luli kita be sira hemona, senti kata responsabilidade laos sene, o esta edit laos kandidat edit mesti meruan tomak. Kata kita ne, simboliza ita para ita belah mutu, kampanye ne dia, elisam ini ke transparansi bahati meruan. Ia kampanye baloron dahulu, Observador Russo Instituto Republicano Internacional observa katak sedak musu erro ka infração ruma husi kandidato sira. Ami hanesa mo hindi ha, husi programa ne bema agora implementa da dao mene, ayarai li husi oibas, halo observa baiha prosesu eleitoral tomak, ne bema husi hahu husi preparação mai toi a campanha eleitoral do vos osida sei mai toi a loron eleição ni hutu nebe liusi programa ida nene husi programa ida nebe mak agora liusi oi pas halau hela ba halo observação nene lau hela so ke resultado ensa e fui mak loron hira kalai fui mak campanha loron hira be ami musida sida ki ha dian husi ami observador sira mo sida dihang hato o asunto signifikante ruma husi tenia pe kampanye elektoral ni rasik tapi hasa so far nene ayarai sida ki ya husi aminia observador sira rasik mo sto o hing nene am sida khetang informasaun ka asunto ruma nebe maka sira bele sira foti den oh durante kampanye ida ne acontece nebe durante to agora nene ita contente tamba kampanye ne lao tiro horario depois la hija ida mak violan ni regra sira ne depois la hija conflito ida ne mak dia te espera de ida ne lao hanesa ne to lorong elesang hotu mas ni hanesa ne na fati ida ne mak lao saya ride mas ite hotu ni nia be esperanza den ida ne si lao dia na fati ne be homen. Loron dahulu kampanye eleição presidencial ne, hanesan o celebração greda katolika niang tinan-tinang nebe celebra quarta-feira cinzas. Cinzas makloron dahulu katu tama ba tempo karesma. Arcebispo Metropolitana Dili, Dom Virgílio do Carmo da Silva SDP, husu basrane sira, liliu politiku sira, atu bele considera na faten tempo karesma hanesan sa sukatida antes ato programa ba povo e âmbito kampanye eleitoral. Igreja hototo, missa hototo, iha Timor Tomak, kapela, igreja, iha estação Sirahoto, iha Diocese de Toluné, russo, atu lesai mensagem, conferência episcopal nenia, russo bispo Sira, nebe halutiaona, atu fosai basarani Sira, iha hu domingo. E domingo nemo saimos nessa momento ida, convida o sarani católico hototo, atu a loro ainda nem te dedica, loro ainda nem lorong reza ba eleição é bem hakmate reza atu marau magni espírito né logo que timoroan sira outro bela hare no conhece de dia que tem naio lunsira atu ita bele hili é maída no bebele hakua timoroan outro outro ita laos ba hili tamba de ema fofale tamba razão de hangata né nia nia seluita ga nia sosaita ga nia fosa ma beita hili tamba ita cara sema kat ukun po raida né ita ukun rasik antina ruanulu tiaona. Ini tak korba tina ruanul ni Laos buat tidak nebe nasa mai tina ruanul ni hatu ne story nebe ta lao nebe ta kara ke mai dan image ni nebe sai aman ba nasau dan ne star dan ne atu lori nasau dan ne lao doni ia prosperidade tuir povo nebe povo hutu nebe hai ha hono ia tembu dan ne la kandat sir la bel ba sorang fale povo agora Laos tembu at sorang ninian tembu dan ne kandat ide tinggi bahon ini program ini kompromisi politik ini buat tidak ne hutu atu saran sir be obe povo harega. Ele não tem e povo mo sano ito tatene kata Timor na agora. Ita nia maturidade política na itare. Tina hirak ne ema komesa kribit da daun buat ne violência, buat ne hot, mak ne no de hanga lai. Sede it mak mai hato ni nia programa, ita hot livre ba atu rona, ba atu hatene. E pois rona hatene hot tia, ita mos kunyese sira, pois ita ide tem ki tetu di dia. Ita tetu atu nune. Mai be how knowing ia tempo campanha lá aos tempo ita dia tem festa democracia nia mas evol violência lá na kata ita ma usa sala itania liberdade ne hodi
celebra a festa da democracia. Festa né, só o que vai mais. É a festa da intimidação, é a festa da ameaça, é a festa da ratada com o narcisismo, mas a festa tem que ser, sai de uma festa aí, é uma gente, família, comunidade, a livre muito, a tu reta finalidade aí. Né? Eu conheço e tenho candidato, eu defiro e tenho candidato. Timor-Leste opta sistema multipartidarismo katak, existe partido em um, tamala tuir corredor Constituição RDTL e Haruka, mas o partido Sira tem que revisar uma missão no Bediak, político Sira, partido Nian tem que capacidade, honesto, o desenvolve a nação vão nem e futuro. Promessa que a compromisso só é significado banheira e tahalo tuir, saída maquita promete. Trata malo no atum malo, para o objetivo sair de dentro, lá ajuda a avanço e tenha sociedade. Cultura respeita no considera malo, precisa criar no haburas, onde não é uma rota bela em mores e a paz no harmonia. Povo Timor-Leste, se na fatem rei, sirenia na iulun sira, atuha muito que falei mamba malo, lá os trata malo dentro, satan faz malo. Equipa cobertura, GMN.